Haleluya. Hata ukicheza mpaka tumbo yake dungike. Haleluya. Saa hii jaribu. Amina. Amina. Mbele ya Mungu kwa sasa. Haleluya. Amina. Nataka ujaribu kuruka kidogo. Naona wengine wanatembea tu. Amen. Nataka mtu alienda tua. Amina. Nataka kwenda mbele ya Mungu na upadilisha watu. Nataka kuomba Mungu. Kuja mbele. Amen. Kawa tonje. Tukiingia kwenye hema. Jolwenye Yesu paki. Amina. Tunacheza dala wa mama moko bibiro kama moko bibiro kama. Na wakwetu wengine wanakuja pande na wengine pande hii. Una musafu the ball mali. Nyinyi ndio mchezeze boli vizuri. Kwa malaria Yesu paki. Amina. Kao loto yo moingo kaki yo loga. Kama kujibu kusinda vile unajibingi. Kama miel molo kaki miel. Kama ni kucheza cheza zaidi. Miel mikal katabuni. Ya cheza pita hata ngoma. Amin madua. Amina. Jadoro la mono akandika tu chako. Anatuambia kama baiskeli tunaanza.
Dimbe magiri jomanate Homi ola bokoro wawe Mani malon Buona mania polo inga benmala yalo chali di dan tapi kan sebelum puluhan mewa tinede cuma tinede wa dari jawa ka bi fara bicara kan terus dari jo pepnya los kita ko di ko bi la mamaru woro buona mania polo inga benmala yalo chali di dan tapi kan sebelum puluhan mewa tinede cuma tinede wa dari jawa ka bi fara bicara kan terus dari jo Nika pinalot kita ko bidung ni ko biding amen. Lamu maro maler. Buona mania polo nika benala. Pinalot Mario bi dan Rafika sebre polo malu. Mewa tinede cuma tinede. Wa dari jawa ka ko para. Pinalot kata dan paricho. Pinalot kita ko bidung. Lamu waduto. Kama norate ko nila ni hati mati sa polo la. Tiko ni malu ni polo kada ni di makelo gede polo. Au bin ni sa jago mau kada na lu kada. Ini akar dalam ini nak belok mana? Kalau dia polisi pakai jadi kau macam mana? Ini kapan isi pakai ini jadi begini. Apa ini gimana kita nak belok cara cara? Ini mungkin dia dasar dah kalau dasar. Itu juga. Ini kapan pakai ini dasar jadi macam mana? Wala tadi pun geram geram. Dia nak maaf kita pakai dasar pakai cara macam. Lawan jalan dah dulu boleh nak. Lawan dia habis macam dia bayar dulu boleh. Mungkin lawan dia lebih kecil kalau dia mau kemarwah. Ini cakapnya saja mau bayar habis. Ini bibi dah. Huyo kwa nyarama kwa Musa. Hey, ni bali nisia. Para nyiti ni Maria. Back to standard 1 timuru kama. Ndio bahati nacheza bahati. Ile kela kidogo. Amen. Amoso inyingro kene. Amen. Kanisa amoso inyingro. Amoso uja mamine. Erukamano. Amoso uja matuobe.
Amoso kila ngato kanisa kawuono. Amen. Opak Ruoth kendo. Nashukuru sana. Ani luonga ni Tina Ogal. Jina ni Tina Ogal. Ang'e ni useromo koda samoro e radio, samoro e TV, samoro e mitandao. Lakini mane tich ma Nyasaye nomiya. Donge. Amen. Kila ng'ato dong nigi miche ma Nyasaye omiye. To nyaka kitiyo nyaka iti matek. Nikech Nyasaye maketi kanyo. Nikech ka Nyasaye oketi kanyo en mong'eyo ang'o momiyo oketi kanyo. Donge. Amen. Amor ahinya for the invite, Bishop erokamano ahinya. Nyasaye omedi ndalo mang'eny. Amen. Mondo itine oganda. Mondo iter ji karibu Yesu Kristo. Mondo chieng'no ka wadhi kucho, jogi te nyaka nyithindo te oboromo malo kucho. Dong mane tich Bishop. Dong mane tich Bishop. Koro an nabiro wuoyo gi Bishop. Tawacho ni Bishop yawa. Nitie gima Nyasaye osewachona. Tawacho ni nyaka bi awuoth ka. Arom gi joma Kenya. Awuo kodgi ni aselendo. Lakini koro nitie kaka adwa biro ka goro. Wawuo gi jopiny. Donge. Warom gi jopiny. Waneni mbele ka dhi nade. Domani tich mar Nyasaye. Kendo gima ng'eyo e chunya niya. Onge chieng' moro ma dhano nya chung' to chako gimoro ma ka Nyasaye pok okete iye. Donge. Onge chieng' mimo chung' miwacho ni adwa timo kama ka Nyasaye pok okete ka e chunyi. To ka Nyasaye osekete e chunyi, donge iwacho gi dhogi. Iwacho ne jou, donge. To gimbe nyaka ging'e kuma giketi gimak lweti. Koro kawuono abiro ka wuoyo gi jomine, abiro be worship kodu. Nikech wach Nyasaye to nyaka otelnwa e kila kitu ma watimo. Amen. Because the Bible is very clear. The one who is in us is greater than who is where? Sindio? Ng'ama ntie Nyasaye mantie iwane chunywane. Oduong' moloyo gima wapambana go e pinyni. Koro komiyo wateko no nyaka wachungo to wach gi dhowa gima Nyasaye osekete chunywa. Koro an kawuono Nyasaye osekete chunya, abiro wacho gima Bishop osewacho nuno. Ni abiro e Embakasi East ni. Tabiro gi ng'ama mama. Amen. Tabiro gi ng'ama mama. Amen. Mama nyaka wa mimi na teko. Nikech wang'eni ng'ama mama ka kila ng'ato support society di malo to dhi kuma bor. Wa mkono society na inuliwa. So nyaka wuo du jo memene. Kata kidhi ot kanyo. Nyaki parri in giodi. Idwaro nade ne Kenya ni. Kidake Embakasi East ni Soweto ni kata kama mora midake Kenya ni. Ukisi hapa Embakasi. Idwaro ng'one nyithindi. Unawatakia nini watoto wako? Nikech ng'ama mama ng'atma anajituma sana. Anang'ang'ana sana. Mungu amempatia majukumu mengi sana. So hiyo responsibility Mungu amekupatia. Idwa tiyogo nade. Utaitumiaje? Idwa uso. Utaiuza. Idwa ng'amikia kumuuoke. Utaipea mtu ujui bado. Donge. Aseleno nu igni 23. Donge usewinja. Donge usenena. Wawacho kizungu ni it is tried and tested. Tried and tested. Donge. Kosa riambo yawa. Lakini magi teka awacho nikech Nyasaye maduong'. Moloyo gimoro amora te. Mungu ni mkuu kuliko kila kitu. Tang'eni yo ma Nyasaye oseloso. To onge kata dhano ma kata gidhi malo piny, onge kata dhano ma nyaketho. Najua kile Bwana ametenda. Onge makata. Damu anaweza haribu. Koro wacho kawuono ni abira lo wuotho ka kendo. Tabo biro kendo nikech ma kanisa ma Bishop Eresiep na. Dongo nyocha unene ko dhi kucha. To go ko kor piny maliet. Donge. Dongo dwaro mondo bi kendo. Yes. Koro abe an gi osiep maduong' sana ma Bishop ka. Wadwaro mondo wagerre wawuoth pamoja. Wadhi mbele kucho, wadhi mbele kucho, dhi bet nade. Kosa wacho marach jothurwa. Kosa aketho. Donga wacho kare. Na mimi nataka niseme maneno ambayo yanaleta wananchi pamoja. Maana lazima kama Wakenya tufikirie neno moja na tufanye kazi moja kama kitu kimoja. Wanya bet niwe uwe kauga na chiel. Lakini kawa dhi kucho kena ngi mora chiel. Nyaka wakel kila mmoja pamoja. Maana utamu mar Kenya. Upo umoja, kila mtu aje pamoja. Awe anatoka wapi? Kenya ni kitu kimoja. Maana utume manyaka wa uyo kataka jonaji okogucho.
Uinja. Mose ni ndo cha hayati baba cha no wacho gimoro. To no wuo pile pile. No wacho gimoro achiel, no wacho Kenya is one. Kenya ni moja. Okwanya wacho ni wan koro jogane ni wan gimoro achiel, hatuwezi saidiana vile. Yaka wachungu wote. Lazima tusimame wote. Kila pembe ya Kenya tuje kitu kimoja kama Kenya. Amen. So katika opala ka konage. Yes. Nyaka opala konage lakini opala wanyatio na kijo Kenya moko. Mawa ket maendeleo. Maso weto ka nyithindo som. So weto ka ndere walos katandara. So weto ka hospital local. So weto ka maendeleo local. Tumano wanyati matima ka timo kijoko yokmoko mape. Donge. Jamani, ukado uwe mangeni. Sitaongea sana. Ero kamano uwe. Asanteni sana. Abo bilo kendo. Nitakuja tena. Choma mine abo tuwaro chokrok moko wa wuo kodu. Wamama nitatangaza. Adwa modo wa wuo so weto ni. Tutembee hizo wetu. Maka watiko ni watiko tu watiko tena. Tunamaliza yote. Donge. Watiko tema wacho ni raundi. Serikali edmarnga mama. Ya mama. Nikishima mama kaukite kom. Mama akiweka. Baba mochiemo. Baba atakula. Mama mochiemo. Mama atakula. Mipinde mochiemo. Watoto watakula. Kila wadomoso umo. Kila mmoja atasoma. Maendeleo bobilo. Maendeleo itakuwa. Ngetinga mama mwenye sayo miyerieko manuloso kila kitu. Amepewa kima ya kufanya kila kitu. Donge. Kosariambo. Si uongo. Inyo jo mama wanajiamini. Wanajifahamu na wanajijua. Wanajijua. Na sio mashindano. Amen. Ni kwa sababu Mungu ametupatia hiyo neema. Yes. Ametupatia hiyo favor. Yes. Kuwa mwanamke ni jambo la ajabu na la kipekee. Amen. Na ni jambo la kufurahikia. Hallelujah. Na kuenjoy kama mwanamke. Amen. Sawa sawa. Bishop yawa. Askofu. Yawa, Yesu pake. Amen. Mheshimiwa hapa. Nilikuwa natengenezea mheshimiwa kiwanja. Kuna kitu inatendeka hapa nje. Inataka kunguruma hapa kama bingu. Utaona hii kura yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanapoingia. Kuna rafiki yako mwingine. Mmewahi kutana labda mjakutana. Mmewahi simama sana. Dakika 2. Kuna artist wengine hapa hivi wameshaingia. Wameingia. Artist ambao wamekuja kukaribisha. Tumeingurukisha. Tumeipanga. Excellency. Amen. Karibu. Karibu. Bahati Church. Karibu. Bahati Church. Karibu. Welcome. Shangwe na vigole gole. Hallelujah. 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 Amen. Makofi kubwa. Hallelujah. Karibu, karibu. Makofi kubwa. Piga makofi kwa wageni. Hallelujah. Amen. Karibu. Hawa ni waimbaji wamebombea hapa Kenya. Wamesema kama mheshimiwa anakuja. Amen. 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 Maana kuna bayani ingine tunajua. Amen. Asante. Inatosha. Haya. Asante. Makofi. Amen. Amen. Ingia kwa wimbo kwa sababu ile walikuwa nayo. Kuna mwingine mkuu ako nyumbani. Amen. Amen. Sisi ni wana roho wote. Amen. Sisi ni wa pamoja. Mimi ni wenu. Amen. Iwecha.
ne jenya sai. Kuna shughuli mingi hapa ya kanisa. Moro ma joa uchel manotho kagi wuok choka. Kuna mmoja wetu ambaye alikufa kutoka choko kwenda nyumbani. Watu 6. So jirani ya askofu. Kuna mmoja amepona sahi. Emaringo amechangwa. Hapana, ni watu 6 waliaga dunia. Amen. Sasa kuna mchango leo hii sasa hivi. Amen. Huko ndo nakimbia. Amen. Saa 9 pia kuna football match hapa. Nitie mpira saa 9 ka. Ambapo jamii nzima iko hapo, mimi pia ni mgeni mwaliko hapa. Jopinye tane kanyo tabe luonga. Kola do wacho ni aero ago kama madonga hivi. Nataka kusema na shukuru sana. Mimi bishop nado wuotho gi kanisa ni. Mungu nataka askofu wuotho gi kanisa ni. Nitatembea na hii kanisa. Tumenya sasa hebu chopo wa. Mahali Mungu atatufikisha. Ema hebu chopo bishop. Ndio tutafika askofu. Ago kama madonga. Nashukuru sana. Abo dungo kendo. Nitarudi tena. Nikika huo abo huo kodi. Nikitoka nitaongea na wewe askofu. Iwinjo. Amen. Abo huo kodi sana. Nitaongea na wewe saa hii. Hata nikitoka anaongea na wewe. Donga wewe bishop. Askofu. Awe bishop. Yes. Ero kama na uru. Asante. Ndio kendo. Nitarudi tena. Ojo mamine hawa. Wama. Pandra uru. Mjiandae kwa pinyo manguo kanyaka. Kae chini tuongee. Wadeni Soweto ni wadu tuone watirana. Soweto tutaifanya. Dongetia lwetu. Kuna mikononi mwenu. Dongetia lwetu. Siko kwa mikono mwenu. Kono nyaka wabepi wadeni Soweto ni wadu watimengo. Amen. Agwero kama na wadu bishop ero kama no. Asante sana. Ero kama na uru. Asanteni. Udongi Nyasaye. Mubaki na Bwana. Amen. Kidhi Ukienda no an ge wacha chel. niko na neno moja. Nitie mamine na okwa. Kuna kile dada yangu ameomba. Ade kwayo Nitaomba wadhi loso mondirum odigi tunatengeneza ukutana wao. ka odiochieng' wabiro loso. Siku ambayo Kaeto tutatengeneza wabiro nyisi. tutakwambia. Ka gin be giseko odiochieng' no Kwa sisema hiyo siku kodgi. ni Yes. Amen. Nyaka Paka mandugu. owe mano mana mar juwere lelo Hiyo momo. ndio ya waimbaji pekee. Pakuru Yesu. Amen. Kendo gaparo ni mano wadhi timo mapiyo. Hiyo tutafanya Ka iyie ni mondo watim. Tukubali tufanye hiyo. Useyie Amekubali. kendo madhanya ibo. Wadhi timo mano mapiyo. Tutatengeneza hiyo kwa Wadhi loso mano kapok wawuoka. kabla tujatoka hapa. Odiochieng' twamiye. Siku tu Nyasaye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Brother Wycliffe barikiwe. The chair lady was the incoming Tina Ogal. Pod en chair lady mar MP mabiro Tina Ogal. Nawashukuru sana kwa makaribisho yenu. Agol wero kamano kwa burwako wago. Nawashukuru sana kwa neema ambayo mko nayo. Agol wero kamano kwa muono maungo. Naomba Bwana aendelee kuwaweka. Akwa ngo Nyasaye umeketo kendo tingu. Wakati ukifika tutaonana. Chieng' wabiro chopo wabiro nere. Kwetu ni Taita. Kuorwa en Taita. Wataita na Wajaluo hawajawahi sana. Taita gi joluo pok ochwanyre. Haleluya. Bwana wabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante. Amen. Atakubariki. Wacha nimwombee huyu. Adwa lemone. Pia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Owara Yesu en ruoth. Mimi nashiriki kwa kanisa ya Bishop Oyugi. Olemo gi Bishop Oyugi. Kayole 1. Kayole 1.
Nyo Jadongo se biro ir jadolo mane nitie altar. Indo ochneni Erokamano. Ahulo ni Ruoth Nyasaye ma Nyasacha kawuono ni asechopo e piny mane Ruoth Nyasaye osingore ni kwerewa ni nomiwa. Hallelujah. Pona asechopo. Ma e piny mane osingore ni biro miwa wabiro gole gik madongo. Semeni amen. Amen. Koro gimiketi atonga ni gini gima muhimu siri. Koro nitie kama onego tere mondo jadolo wuo kodwa e gimichiwo. Upaki Yesu. Ndiko lero nang'o? Asechopo. Hallelujah. E piny ma Ruoth Nyasaye nosingore ni kwerewa ni nomiwa. Hallelujah. Bang' mano jadolo no nokawa tonga muting'o e lwet ng'atno. Erokamano. Jaduong' kawa tonga lwet jal mobiro. Ka jaduong' osekawo. Wacho niya. Hallelujah. Bang' mano jadolo no nokawa tonga e lwet ng'atno. Minoket piny e nyim kendo mar misango. Bedge sinagogi. Mar Ruoth Nyasaye. Owacho niya. Owacho. Eka ng'atno nowacho e nyim Ruoth Nyasaye niya. Amen. Wana lam. Lami udurombe chieng' ma joma ler Kristo makwi mangima kima Jerusalem. Maiga manyithindi owile kod yai misango. Ne gine piny ma Nairobi ya Ruoth. Wacho ni kata kagin dala kagin piny ma Nairobi. Mae ma giwilo go kod Nyasaye mangima ber mondo igwedhgi. Kuonde ma gitie Ruoth ber mondo itelie. Kirie badi Yahudi Mariam. Yesu nyigi nomi duong'. Kanisa ne mangima ber mondo iting' malo. Musa. Kirie badi Yahudi Mariam. Kristo makwi mangima kima Jerusalem. Iwuoyo kod Musa leng' ya Nyasaye mangima. Uwe kod Jobahati Yahudi Mariam. Gwedhgi Nyasaye mangima. Nyaka jodolo mane iye ber mondo iting' malo. Musa itie Yesu ma jaloyo. Ng'eyo ni biro logi kama teko mana thuon. Gwedhe nyithindi Yahudi Nyasaye mangima. Kimiyo gi malaikni ma gipolo. Chiemo ka gidok dala Yahudi Mariam. Gwedhgi Yahudi Mariam. Kiki gidok lwetgi nono. Ting'i malo ya misango. Gwedhgi Ruodha kiting'i malo madwa koth Yesu. Amen. Konyruok bedo na Yesu kisudo buta konyruok Wono Yesu kisudo buta konyruok bedo na Yesu kisudo buta konyruok bedo na Wono Yesu kisudo
birona. Mano Yesu kisudo buta konyruok birona. Yesu kisudo buta konyruok. Omiya bedo dhano wuod Nyasaye. Irigo maremo chango tuoche jogo moyie. Donge luoro madimiya. Eniye jal mano chunye kochwero rembe ni monda nemo. Aluonge nadila nyarombo maler. Eniye jal mano chunye kochwero rembe ni monda nemo. Aluonge nadila nyarombo maler. Suda machiegni mondo gol lweti ka gima kinyo ok ni chaki. Agobu. Wadhi mano be pod wadhi adhiya. Odwa na watim dango jadolo yie na mna tim. Luganga lweti ne Yesu kama With
Erokamano. Amina. Asante. Amen. Erokamano. Amen. Aya kusechung. Kisasi mama. Koro amiyo media crew nafasi. Nawapa media crew nafasi. Chunga ka. Simama hivyo. Mondo me message odonje. Jumbe ifike. Ai media crew titiji kati miwa thuolo no okay. Okay. It's okay. Fine. Erokamano bedwa beda. Niaba mar Honorable Collins Omondi Ogenga. Wamekuja kwa niaba ya Honorable Collins Omondi Ogenga. Maana kake nabii sewachunu en giwelo moko. Vile nabii amewaambia ako na wageni wengine. Neno kasa adhi koro mioro. Ambao sasa inaenda. Abiro kae ndigi be osiep na mabe wan koka Collins. Nimekuja pia na rafiki yangu Collins. Oya luo ngebo mosi. Acha nimuite awasalimie kidogo. Moso jotich no kweo. Okwe. Nginyenga iluonga ni Johnson Oyeko. Jina ni Johnson Oyeko. Wuod Rongo Kamagamba. Mwana wa Rongo Kamagamba. Orwa gi office mar Collins. Tumetumwa na ofisi ya Collins Ogenga. Kana winjo ni Collins Ogenga onego bie kanisa. Niliposikia Collins Ogenga alifaa kukuja hapa. Na kono ni mheshimiwa kanisa mar Masoweto no kedhieto nyaka adiko. Sema hiyo kanisa Soweto ukienda lazima niende na wewe. Because last year jadolo kinyalo paro mane kanisa. Mwaka jana tulikuwa hapa. Nitie alama mane timo no maneno lokro. Kuna maombi ulitufanyia nikaona mabadiliko. Makofi kwa Yesu. Ora na wacho nika Collins biro nyaka chaka. Collins akija lazima nikuje. Ora timo erokamano. Shukuru. Podwa biro. Tutakuja. Podwa biro kata mana next year. Kuja hata mwaka ijayo. Mara mudwaro. Sasa yote ambayo umetutaka takuja. Erokamano. Asanteni sana. Erokamano. Asanteni. Koro anoka dhi wuoyo mang'eny. Mimi sitaongea mengi. Namutingo gimoro wach ga mang'eny. Yule amebeba kitu asemagi mingi. Koro awinjo ka wuod Nyakach jadolo ma wuod Nyakach. Ndio kwani wa Nyakach jadolo. An be an wuod Nyakach Kadianga Nyabolo. Huyu pia ni Nyakach Kadianga Nyabolo. Erokamano. Ubarikiwe. Aya koro kawatieko. Nikimaliza Aniluonga ni Justus Rachuonyo. Jina Justus Rachuonyo. Maana kaka wacho ne ate. Vile nimesema mimi ni mtu wa Nyakach. Wang'eyo ni ka kubet ka. Unajua vile umekaa hapa. Iwasane no kanitie jok mabang'eyo. Naona wale najua na wale wanijui. To maduong' mogik momiyo nyaka wachop ka. Lazima tufike hapo. En mana kaka wagonu erokamano wakichungi Collins. Vile ulisimama na Collins Omondi Ogenga. To kendo pod wakwayo numed chung kode. Uzidi kusimama na yeye. Ulemne. Muombe. Weche mag telo weche ng'enye. Mambo ya uongozi na maneno. Kaka uchung kode gi lamo. Baba na yeye na maombi. Nyasaye mede ngima. Mungu anamuongeza maisha. Kendo umedo tiyo no. Tena anazidi kututumikia. Koro ka atieko. Kimaliza. Collins Omondi Ogenga ora gi 5,000. Amenituma na 5,000. Niweke kwa mkono ya mkoani pasta. Makofi kwa Yesu. Na ameomba umuombe. Anaona maombi yako. Asante. Nyalo confirm jadolo. Unaweza confirm mkoani? Mondo miambe kaduoko report. Nikirudisha report. So jowa moneno ni gino chopo. Wenzetu wameona imefika kweli. Ongero ukamano. Asanteni sana. Nyasaye mundo chungoni. Mungu awabariki, asimame tena wabariki. Agoero kamano. Asanteni. Erokamano. Odonjo kosoko donjo. Itaingia ama itaingia? Namba na chudo kosok chudi. Inalipa. Ticket number mabisi simutok chudi. Hailipi. Nemako. Madonjo ki confirm you have received. Tomoko maongego. Rucho keno tupo. Toa kwa notu. Kwa kamano. Sama sio hiyo. Magonu nuero kamano. Washukuru sana. Lwen masi ya somoko. Vita. Ndia sama ngima. Bere mundi vite. Kone muguse ruda ba metelie. Kile na yagudi Maria Yesu jiginu miduo. Ayola boro mo ndia sama ngima. Yenye ndeke madorom go. Yesu ndo kudima kitwe. Bora ne barudi Maria. Bere mundi tele. Kile na moja ko kado yiga manyire. Yesu wanaguru kamano. Kwediru ya kile mudima ko Yesu. Na kwanga go kachero jaduo. Nilipiga kachero mzee. Na yudo ka dieke makwae ok nitie od ng'ato. Nikaona mbuzi ndio wanatembea, hakuna nyumba ya mtu. Apenjo ng'ato na dier kara dieke makwae. Kweli ni mbuzi zinatembea, zinakula hapo. Ukona ni dieke makwae. Hapo ni mbuzi inakula. Nisimalize tutaongea. Agwedho jaduong' kawuono. Na bariki mzee leo. Kapok agwedho jaduong'. Kabla sijabariki mzee. Dwar mondo jaduong' oyar. Mungependa mzee ahubiri. Samora mie bom. Labda nimempa mbom. Donge bom mang'eny itwe kama.
form zingine ufungwe hivi. Amen. Amen. Kama ninabariki pia wewe nibariki. Nimembariki kwa sababu ako na uwezo wa kunibariki. Amen. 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 Ase neno kilocho agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Uno kaparo uno metimo na agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Uno ikete chumugi ruodhi agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Uno kaparo era michiwo na agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Ase neno kilimo wan agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Kaparo gikimichiwo na agoni hero kamano. Ase neno kilocho agoni hero kamano. Bila umeinua mkono yako. Mineno kiwangi ni. Chenye umeona na macho. Ema chako go. Ndio nimeanza nayo. Abra ngeme dala ne. Nitamtembelea kwake. Alungu una bwago. Yeye mwana bwago. Mano gweda bedo pastor. Aliyekuwa pastor. At 24. Ana bedo pastor ki 24. Zile kama pastor mwaka 24. Sana biro ran. Jomano mako chiki Lego. Walishika seri. Tunakenda Lego. Nilioa Lego. Unaona ni itindi biro ran. Watoto wako wapotea. Maduonka uona ni kidigri ya IT. Amen. Mano Yesu sima. Amen. Pakodo mwile Amen. Lamme bahati kachel kuda. Amen. Wali rudi polo ni kachibel jal majaloyo. Mado ngeni sa gorongaro ya udia sama ngima. Inge kana wanyola ya udi Maria. Hiyo ni udia sama. Dua sio kemle kule. Kama laki 15. Imedume kene wasu ya udi Maria. Era mojawapo pia. Mali udia sama ngima. Ni baba. Hilo ndio ndio madongo mesia. Hebu mioluga ya bisango tabiro moka mino. Sai banyalo nya sama ruwe. Mana kami chunga no. Hapo tu umesimama. Wacho na limo jaduong kanye. Kwake. Ya jomo kuogi ndo jokule. Kwake. Ingagi mami jomo kuogi. Kwa nini wengine waongei? Jaluo ku believe ni nyalo gwedo wuon. Wajaluo hujaamini unaweza bariki baba yako. Spirit mariluo no honge kuomi. Hiyo roho ya ujaluo iko kwangu. Mimi na ndo no kuogi kuduweche maumile. Baba yangu nataka tuseme maneno ya kisiri. Mimi na upakuri. Mama yangu Bwana Yesu asifiwe. Mimi na upakuri. Yesu asifiwe. Kaka wani joma mono. Kama sisi wa mama. Mono wete na upakuri. Hiyo tupo. Okadongi go pod. Sibaki na deni ya mbinguni. Jemano hao ni nyasemeni. Siku tulitoka kwa nyumba ya huyu dada yetu Nyaseme. Na waambia siri ambayo mjui. Jemano hao de Saturday. Kutoka kwake Saturday. Jemne manochunga bendera. Siku hiyo ndio hii bandari ilisimamishwa. Praise the Lord. Amen. Unakone nini to donga donga kono. Nilimwambia wewe baki huko. Nitie kaka nitie. Na si amebaki. Unajua chenye naongea. Singeweza kumchukua. Nacheka tu na yeye. Anacheka na bibi. Tunatengeneza. Amen. Uko kuja. Simama na hapa. Awache ni madhari tuporabi. Madhari bado naenda. Jadolo ni nochu mwa bendera sa uchi lutino. Huyu mkoani alitusimamishia bendera saa 6 ya usiku. Koni ndoto negole kupolo. Na inafaa kilala aote mbinguni. Wako umore to umore jipolo. Ajifunike na mbinguni. Daka winga mimi. Amen. Mana ber kosora. Amen. Okagwedhma. Sibariki. Jadolo ina mapudi gwethini. Baba wetu baraka iko kwako. Mono jadung kanindo. Mzee akilala. Ukoleko. Akiota. Tuleko ni roho sambai. Aote roho inasambaa ndani yake. Joedi njo soso. Amen.
Yake ni soso. Amen. Rosa mbae. Orpi. Koro ke tir dwa wacha mo. Dolo tingbadi ke dolo. Odi nindo kikue. Umra kikue. Molek kikue. Mane pata gorunga raisaya. Amen. Rati ko sobe. Dolo bawe. Allah ni irudi polo ni kechibe jalo ma jaloyo. Yes. En gumo chunia sama ngima. Lamo mana lamo ya gunia sama ngima no kelo ku mala je daktar. Mule ya gunia sama ngima. Me mo mio para ya gunia Maria. Kachie mala je no para ko mo mana leo ya gunia sebe mu tuon. Ne bendo rom ko ya gunia sama ngima ku bi kili kalma ndo kar kende. Ku de ja gudu Maria. Bede ndalo kakane medo seke ma janabi. Me mo mio polo guzu ni ya gunia sama ngima. Kola mo ni pe udi madongo kono matindo. Ku bi dir kanisa kabati. Per mu ting malu. Manera manu chuka ya udi Maria. Per mu ting malu. Kwede udi sama ngima kini bali manu makuti Yesu. Dolo mama. Koro diluar ke teuru kamera. Dulu wakani kamera wako. Ladies and gentlemen, Bishop, Cardinal, mothers, Bishop, Cardinal, mothers, fathers, and my fellow choirs. In front of you is St. Michael Ruben Church Choir, ready to present a song entitled Bakoyesu. Yes, Bakoyesu. Sit back, relax, watch your time, and enjoy with us. Pleasure. Yesu neno ya
kod wach mang'eny. Sina maneno mengi. Kawuono ne wan e gweth. Leo tulikuwa kwa baraka. Gweth ok wache weche mang'eny. Baraka wasemi vitu mingi. Amen. Gimaduong' magona higa ni erokamano ahinya. Kile kikuu ambaye nimeshukuru mwaka hii sana. Nokapana nyaduga bed ka Isaya kama. Sikujua nitarudi nikae kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Opaki Yesu. Amen. Temo no matin. Aliwajaribia tu kidogo. Ne wane odebe more batheka. Tulikuwa na nyumba yake ingine hapa kando. Yesu. Amen. Kanye mane wabede. Hapo ndo tulikuwa tunakaa. Pore wach. Tunaongea. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakona Nyasaye majang'wono. Nimeshukuru Mungu wa neema. Nyasaye maparo joge. Mungu anayekumbuka watu wake. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Koro Isaya asedonjo mabedo ka. Isaya nimeingia nimekaa. Koro makoma. Sasa hii ni kiti yangu. Yesu. Amen. Auge kod wach mang'eny ke sang'enya wuotho kod mine na. Sina maneno mingi sana mingi nimetegea na mama Assembly Nairobi Assembly. Mama Senior ya Nairobi Assembly. Kod mama Diocese mar Mathare. Niko na mama Diocese ya Mathare. Mama Diocese angichungu malo mnifu. Mama Diocese utainuka na usalamie watu. Amen. Ulegi nyingi nge. Waambie jina. Duogo ka. Tarudi hapa. Amen. Haleluya tena. Haleluya kanisa. Rosli na kinyo tieno. Jina Rosli na kinyo tieno. Msichana wa Kanyaluo. Atendo Gemra Kwe. Ameolewa Gemra. Adak Mathare. Anaishi Mathare. Alemo St. Paul Church. Anashiriki Mama Diocese Mathare. Hapo Nairobi Assembly. Nairobi Assembly. Amen. Asante. Mama Assembly. Kachunga. Nekesimama. Ginyinga giluonga ni Caroline Amen. Jina Caroline Amen. Anyar Kanyamwandewa. Msichana wa Kanyamwandewa. Yesu loso nadak e piny mar Oyugis. Ambaye ameolewa huko. Kamoro ni Saa. Mahali inaitwa Gisama. An assistant mama assembly. Assistant mama assembly. Nairobi Assembly. Nairobi Assembly. Alemo number 10 church. Ako number 10 church. Ero kamano. Barikiwe sana. Asante sana. Karanda matin margoro chumalo. Ako na katibu mdogo. Amen. Hallelujah. Wewe fuane dogo ni. Wacha niwasalimie wako wale. Hallelujah. Hallelujah. Dumo dogo ni Yesu. Kwa Yesu. Chunya odwoko ni Yesu erokamano. Nimefurahi. Omiya yudora kanisa. Ile imefanya nimekuwa hapa. Wuodo ngarane na winja. Mwana ngarambili nilikuwa nasikia. Kendo wende nito na hero. Wimbo yako nilikuwa napenda sana. Na winja ni Isaya ni jalwe. Leo nimekuona. Erokamano. Asante. Luonga Isaac Oluoch. Ita Isaac Oluoch. Awuodi Gemba Sumbi. Mwana wa Gemba Sumbi. Alemo St. Lucia ka. Kwa St. Lucia hapa. Ajagoro matin Nairobi Assembly. Assembly. Mdogo Nairobi Assembly. Adak Ruai. Anaishi Ruai. Asante sana. Saya kapod Nairobi. Nikiwa Nairobi. Enja puonj ma Nairobi Assembly. Wa Nairobi Assembly. Ayudo kapod rawera mapod. Nilipata nikiwa kijana mdogo. Padago mnaburi. Napiga tu ngoma. Kurudisha Nyasaye. Sasa mtumishi wa Bwana. Kama ni woken. Hapo bado ulitoka. Okay, ni vacant. Haiko vacant. Ani makurani kani. Liko hapo. Opake sewa. Amen. Siku mchana probiro. Siku moja nitakuwa. Wapi upako Yesu sema ndiko ndio. Amen. Amen. Ben mdogo shukuru malo. Niko na askofu wale wamebaki simama. Opako Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tige pili. Inua mikono hii kwa Yesu. Aisha kuma Aisha. Aisha kunde Isaya. Isaya na manya lote manende. Isaya anaweza kushuhudia ushuhuda yake ni mimi. No ketu moko matin. Niliwekwa vitu kidogo kidogo. Kama Bwana ni hayo. Mahali huyu ametoka si rahisi. Opako. Bwana Yesu asifiwe. Ko barore Soweto ka ene mokongo barore ti. Yeye ndio wa kwanza kujitoa hapa Soweto wa kwanza. Kuoma kama chunye. Kutoka hapa mahali nimesimama. Kubiro ya tomorrow bana. Akikuja kwa nyumba nyingine hapa. Majaduongo wajona kanye manipolo. Mzee akasema hapo ndio walikuwa wanasemezana. Barore to podo wan kode. Ametoka lakini bado tuko na yeye. Opako Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Gimani winjo ko wacho kama no dakeno. Hiyo ulikuwa unasikia akisema mahali aliishi. Dhano dwaro wadgi gi muolo kendo dhano wuoyo mos. Mwanaume anatafuta mwenzake na upole tena na. To chiaye to nyaka gokoko. Mbuzi ama to giodi bebe ung'e kaka cha. Na unajua nyumba ya mabati. Kadiel.
ne to ma de to yine to ke dewi jango unaweza sikia nini opake Yesu Bwana Yesu asifiwe kurukanya sae okete kama Mungu amemweka hivi owache ni Nyasaye nyalo golio todo Mungu anaweza kutoa baba mukiti kama tingore kod mago mahali iko juu opake Yesu Bwana Yesu asifiwe onge kod wach kilunga chaliso jiji aye mbakasi toka hapa Embakasi kae malebe hapa ndio nashiriki Embakasi kate albe makoro yabiro donga opake Yesu amen haleluya amen ene mwachako kodeka yetu tumeanza na yeye hapa miaka koro sana mpaka sasa Nyasaye podo wenwa kiti Mungu bado ametuachia nafasi ebo Nairobi Assembly tena Nairobi Assembly ana senior yeye ndio senior Mangungu ebo Assembly mangima chini ya assembly yote Nyasaye maduongo Mungu abariki Opako Yesu chakro. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Agoni Nyasaye erokamano. Namshukuru Mungu. Nyasaye moloso thuolo. Mungu ambaye ametengeneza nafasi. Mondo achak aduogi Isaya. Nirudi tena Isaya. Odni agikie ka wawito wadwa otike. Hapa kuja mwisho Emana agikie kae. Ndio nilikuja wa mwisho. Adwa na wuo ka barak nitie. Nataka niongee baraka kiwa moko. So wadwa aganda mage joma ne wan go chon. Na ndugu Aganda ndio tulikuwa na wao. Magi ne jowa. Hao walikuwa watu wetu. Wadwa sani aneno ka opando en ach. Na ndugu yetu. Mama ari. Simena kitu na dobe. Unajima. Sema